Oboibi nigo bwakorekana ase esukuru y'oboroso ya Nyakoe Hope Academy, eyio bono egotoka chinsemo chi'eward ya Nyakoe ase sub-location ya Bomatara ime y'ecounty ya Kisii. Obotuko bw'okerera nigo abanto basagana esukuru na koiba gati y'ebinto gati yabo na ebinto bi'abalimu ase esukuru eyio. Chingaki echi boigo nigo egotebekana buna gati y'abaibi abwo boigo bare abakagerwa nigo baenda ase chinyomba chi'abanto ase ekenyoro ase ekenyoro eke kia Bomatara na koiba ebinto korwa ase chinyomba chi'abanto anene mono ebinto baiba nebinto birengete chistima. Chingaki echi nigo omwalimu omonene bw'esukuru eyio ya oboroso ya Nyakoe Hope Academy anyare koenekia egekora ekia ase oibwe akorekana na kogania ensemo y'oborendi koeneki buna nkoimokeria egetambo kena gokora obotuki igoro y'oboibi bogendererete okorekana ase ensemo eyio ane mono ase ensemo eria y'obosaria. Chingaki echi nigo chi abanyakenyoro korwa ase ensemo eyio boigo banyarire kwemurungania kobwatekana n'obosaria ane mono ase ensemo y'esitima na koenia egetambo kero kia bwango konyara koimokigwa. Mkia leo kukuja huku shuleni Nyakoe Hope tukakutana tukakuta kuwa milango imevunjwa, dirisha wezi walikuja maybe masaa yale ambayo hatuwezi fahamu, waka walikuwa wanahitaji wanataka kuvunja waya za stima, wakainterfere mostly na mambo ya stima na milango ikavunjwa, wakachukua vitu kama nyundo, nguo ambazo za mwalimu zilikuwa huko na tishu za wanafunzi ambazo zilikuwa huko. So tunaomba yule ambaye anafahamu ama anasimamia mambo ya security katika area hii, tunakuomba uchukue jukumu hilo, ushughulike na mambo ya security katika hii shule ama katika hiki kijiji. Nabo twachike mambiga yarenge na omoriga muna bari barache esukuru, nabo twanyora chidirisha echibunire emirango ebunire, bono twasinyingi togokora, lakini nabo rende twaritangaza ring'ana erio omonyene bwa esukuru nabacha nabakora 1 2 3, nabo nasoa obisima abwo nanyora na esukari yarenge ororo yarenge ororo, chisuguri echiaibwa, bono nabo tori na omochano omonge ase buna abarimu, na na abana mbakumia ekero banyora edirisha ebunire. Aiga rende noo nkonyora ebesa, abana baragirira, bachire esukuru, ngosaba ecommunity rende ya maiga na omogambi, babeke oborendi rende maiga. Mbwate omochando bwa okobutorerwa estima yabutoretwe twa twarigereretie etv mpaka saa tano tokarara, twachia koboka bono mambia omwana ekero are kogenda esukuru oirana oiche ondangeri ng'a mama ekwende ase toigereretie ekepu mama gaki ekwerende chipipe chibutoire, naende iga eigoire, mpaka emita amaari nabo babutorerete emeranda. Amaene ekero naboka bono mambia naicha barabeire bakong'ibera ebinto korwa mogondo, chinyeni, amatoke, ebisukari. Lakini bono rituko ria igoro inche nachia koboka bono mambia nanyora babutorete ekwerende chigwaya korwa ase estima gaki. Gaki egento ndasabe, abanto baminto michi kumi, nkonye na inche ng'enderere konyora oborabu ase eng'encho oborabu mbori gokonya monto omo bogokonya kera omonto gaki. Reta abanto bande gochia moino gatari inche bieka, lakini rende gaki michi kumi tokonye, na abatoetanaine abaamate, tobwaterane gaki tonyore oborabu inche naki ekio gioka ngosaba korwa.